Hello ripengrang, ia angni gitalgipa video-na sakantiko rimchaksoa. Da·o anga ia me·a den·na am·enga ripengrang. Ianiko anga me·a den·na am·enga. Hai, da·o angni me·a den·ako niangna gita man·gen ripengrang. Da·o iako den·na am·enga ripengrang, me·a. Me·a den·a. Da·o anga ge·a suna sa·ibrachim ripengrang. Indiba ianiko wa ja·pangnikon niora me·a nika. Una me·a den·e donatna niming am·engjok ripengrang. Da·o me·a den·enga. Den·a den·toja ripengrang. Wa gisep ong·ani gimin. Ia bang·jok. Iarangan donga. Iarangan. Iarangan donga. Ia gisepeming man·ja ripengrang. Ia ripengrang, den·manjok me·akode. Iarangniko den·a. Atean, atchilian bipong pakrakskajok. Bipong pakrakpile den·a sangaia ripengrang. Asolde ia wa·a den·emingna bretaha. Asol iaba namjajok. Iarangba namjajok. Dakemina bretaiaha. Da·o iako anga su·srange donataigenok. Tango ra·aigenok. Ge·a sumano. Anga da·o ge·a sukugen. Salgimikan mikka waia ripengrang. Da·osa on·tisa mikkarang nama, mikkarang namemingna. Da·osa kam ka·na am·enga anga. Pilsa kam ka·gen. Iade uan tulugrim. Na·songchi mai dake agana ripengrang. Iade tulugrim, tulu. Me·ga dakeba daka. Indiba iakode bimingde tulu inesa minga. Tulu. Iade tulu. Iaba tulu, tulugrim. Ia sujok matchotjok ripengrang, ge·a suade. Kam·gnisan man·aijok, salbelasa ka·ani, 1:30 ong·aha, mikka tipa, unoni ka·a. Ia kam·gni mangmang man·aia. Da·ode amik sue roaignok.